Allin hamusqa kaychik kay devoción matutinaman. Sapa p'unchay noqanchik Señor Jesucristowan tinkunakunchik, chantapis uyarisanchik imatachus niyta munawanchik qhelqasqanpi. Kunan kutitaj noqanchik kicharispa kasun maychus kasan kay carta Juanman icharis chantapis qanchik 12 chijllasqanpi niwanchik ajinata. Ama ñawiykichik rikusqanman jinallachu juzgaychik, astawanqa cheqan kajman jina juzgaychik nispa nerqa Jesusqa. Ari, runas jinaqa munasqa hermano, hermano, noqanchik juzganchis usqayta icharis imachus rikusqanchikta ñawisninchikwan. Fácil kay noqanchikpaj porque aycha runas kanchik icharis, pero Señor Jesucristoqa niwanchik imarayku qankuna qhawaykichis maychus k'aspisitu kasqanta ñawiqa wawqeykichikpata, nitaj qankuna reparasaykichikchu maska k'aspi jatunchus kasan qankunapi nispa. Jinallataj noqanchispis yachana tiyan qhawayta ñawinchikmanta astawan ukhuta sonqonkuta wawqenchikpata. Chayta entiendespa noqanchejqa recién juzgasunman, recién k'amisunman, recién noqanchej parlasunman munasqa hermano, hermana. Sichus noqanchej mana rikhunchej sonqonkuta nitaj yachanchejchu imaraykuchus paykuna llakiyniyoj o imaraykuchus mana allinta parlasankuchu o imaraykutaj tal vez llakisqallapuni kasan wawqenchik chayqa, entonces ama noqanchik usqayta oqharinachu, nitaj juzganachu, nitaj señalanachu. Devoción matutina cuenta qochiwanchik nispa kunan día, noqanchikmantaqa mana allin juicio hamunmanchu, imaraykuchus noqanchikqa huchapi kawsaspa kanchik kay pachapiqa. Chantapis sapanchejqa mana nima k'epinchikta apasunmanchu. Chayrayku noqanchejqa Diosninchejmanta mañakuspa noqanchej llank'arina tiyan. Sichus qan rejsiyki o kunankama juzgasarqayki, señalasarqayki runamasiykita chayraqa, ama ruwayñachu kay kikinta. Diosninchej niwanchej, sonqonta qhaway, watukamuy, qanqa riy, parlamuy wawqeykiwan, imarayku ajina kasa nispa. Chay yachayta kunan día noqanchej tarispa kanchej devoción matutinapi. K'aya mincha watejmanta khuska tinkunakuspa kasun.